ಡೈರಿಡೆ ಕುಡಲ ತಿಳಿಪುಗ ಈ ಪಂತೋಗ ನಿಕಲೆಯನ್ನು ಕೊಡರ ಮೊಕ್ಕೆ ಹಿಡಿದುಕೊಂಡಲೆ ಬಂದಲೆ ಈ ಒಂಜಿ ಪಂತ ನಿಕಲ ದುಂಬದಿ ಕಡಿದಿ ಒಂದು ಲೆರಿ ವಂಡರ್ಲಾ ಅಮ್ಯೂಸ್ಮೆಂಟ್ ಪಾರ್ಕ್ ಅಂಡ್ ರಿಸಾರ್ಟ್ ಅಂಚನೆ ಸುಲ್ತಾನ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಅಂಚನೆ ಕ್ಲಾಸಿಕ್ ಬಿಲ್ಡರ್ಸ್ ಉಡುಪಿ BA ಪ್ಲೈವುಡ್ ತುಂಬೆ ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಕೋಬೆ ಸಿಜ್ಲರ್ಸ್ ಎಕ್ಸ್ ಸಂಡೇ ಅಂಚನೆ ಜಸ್ ಜ್ಯೂಸ್ ಮಾತೆರೆಗ್ಲ ಕುಡರ ಸೊಲ್ಮೆಲೆನ್ ಸಂದಾದೆ ಈತನೆಟ್ಟ ನಮ್ಮ ತೆಲ್ಪಾರ ಫೆರತನ ಮಲ್ದಿ ನಕುಲು ದಯಾನಂದ ಪಿಲಿಕೂರು ಬಕ್ಕಾರ್ನ ಕೋಟದಾರ್ ಅಕಲ್ನ ಪ್ರದರ್ಶನ ಎಂಚಾತ ನಿತ್ಯಕೆನ್ಗ ವಿಜಯಣ್ಣಡ I think the script was not very punches short length and there was nothing must dalati in the scripted matra nikulu ee kudala telplag select atar nikala avan mast congressman alla nikulu on scripted on concept man podi and poisons la tutte nikala script nikulu mast right nikala acting like undu matra script konji concept man plena atma thank you very much sir balo guruna it was one pattern, just a narration that I usually the third character prati onje help apinancha direct narration anaga onte lag rasura apundo oka mulla encha apundo kanedidi sweet tinonde apuno sweet tinda onji jaasti sweet tini kudle next the sweet ittandala comparison start apundo okay onde da sweet undo so I performance head athande but I can say last time nanikala nedde better itte ಬಹುಶಃ ಒಂಜಿ ಪಾತೆರ ಬನಡಾಬುಡು ಅಕಲೇನ ಈ ಒಂಜಿ ಎಂದಕ್ಕೆ ಆಯ್ಕೆ ಬಂದಾಗ ಖಾಲಿ ತಿನ್ ರಡೆ ದಿನ ಟಗೋಲ್ ತಯಾರಾದಿತ್ತು ಮತ್ತೆ ನೆನೆಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಪಾತೆರ ಅಂತ ಬನಡಾಬುಡು ಐಕತ್ರ ನಮ್ಮ ಮಾತೆಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಮಲ್ಲ ಟಾಟಿ ಕೊರ್ಕ ಡಾಕ್ಟರ್ ಶಿವಶರಣ ಶೆಟ್ಟರ್ ಬಜಿ ಶಾರ್ಟ್ ಟೈಮ್ ನಿಕಲ್ ಮಂತರ್ ನಿಕಲ್ ಮಂತಿನ I accept it's a good one for 2 days it is radde episode man podona it is not an easy task you have done a good job Dayanand matre guruanne pandili kudle onji side narration matra ittini Dayanand irnottige ittinar anda onji pananit there was no balance reaction itte jirna action continuous ittande a onji ondittande onchuru weak ittande otherwise I am telling you for 2 days these two performances was good solmelu idege ಡೈರಿಡೆ ಕುಡಲ ತಿಳಿಪುಗ ಪಂತ ಮುಗಿತಲ ಒಂದುಂಡು ಬದಲು ಕೆಲವು ಸೆನೆಟ್ ಡೈರಿಡೆ ಕುಡಲ ತಿಳಿಪುಗ ಈ ಪಂತದ ಸುರುತ ಇನಾಮು 50,000 ಒಟ್ಟುಗೊಂಜಿ ಟ್ರೋಫಿಲ ತಿಕ್ಕರೆಂಡು ಅವು ಎರೆಗೆ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಅಂಚನೆ ರಡ್ಡನೆ ಇನಾಮದ 25,000 ರೂಪಾಯಿದ ಒಟ್ಟುಗು ಒಂಜಿ ಟ್ರೋಫಿ ಎರೆಗೆ ತಿಕ್ಕೊಂಡು ಪನ್ಪಿನೇನು ಇತ್ತೆ ನಮ್ಮ ತೀರ್ಪುಗಾರರು ಅಜತ್ತದ ನಂಗೆ ಪಂಡ್ರೆ ಒಲ್ಲೆರು ಒಂಜಾತ್ ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ನಡ್ತೊಂದುಂಡು ನನ್ನ ಕೆಲವು ಸೆನೆಟ್ ಡೈರಿಡೆ ಕುಡಲ ತಿಳಿಪುಗ ಈ ಪಂತದ ಗೆಲ್ಮೆನ ಏರ್ನ ಮಟ್ಟೆಲಗು ಬೋತನು